arrastrará. Atrapado en la tormenta, una mano poderosa te levantará. Abre tu brazo, entrégale ahora tu corazón. Mira hacia el cielo, mira hacia el cielo, los fuertes vientos, al diario los caemos. Abre tu brazo, entrégale ahora tu corazón. Mira hacia el cielo, los fuertes vientos, al que nos caemos. Oh, Señor, oh, Señor, oh, Señor. Gloria a Dios. Quiero que canten este canto con nosotros, con toda la fuerza de su corazón. Quiero que llegue a oídos de Dios. Dios ya nos escucha todo el tiempo, porque Dios es bueno todo el tiempo. Pero ahora con mucho júbilo, con mucha fuerza, vamos a hacer este canto para Él. A la cuenta de 3. ¿Listos? Vamos todos listos. 1, 2. Abre tu brazo. Mira hacia el vamos a cantar.